اللهم شاء الله مشايخ الفرج للمسلمين صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تقدم معنا شروط الجمعة، وعرفنا أن من شروط الجمعة أن يتقدمها خطبتان، فلا تصح الجمعة لو لم تتقدمها خطبتان. وللخطبتين شروط، وشروطهما الطهارة عن الحدثين. لا بد يكون شروط الخطبتين الطهارة عن الحدث الأصغر والحدث الأكبر. فلو أحدث الخطيب في أثناء الخطبة وجب استئنافها، ويروح يتوضأ ويرجع يبني، لا، يستأنفها حتى وإن كان الحدث بغير اختياري سبقه، وإن حتى قصر الفصل على طول ما راح يتوضأ ورجع ثاني مرة، حتى وإن قصر الفصل بأن لم يبلغ زمن يسع ركعتين خفيفتين بأخف ميزي، بخلاف ما لو استخلف الخطيب استخلف هو نفسه أو القوم الحاضر استخلفه واحد من الحاضر، تفضل أنت الرجال معذور، فإنه يبني على ما فعله الأول من الخطبة. يبني الخليفة يبني على ما فعله الأول. لابد أن يحضرا، حضر من أول الخطبة، ما هو جاء متأخر، حضر من أول الخطبة، حضر الأركان كلها، حضر الأركان كلها. نعم نعم، بخلاف ما لو أغمي عليه فلا يصح البناء، لا يجوز البناء لو أغمي عليه، لا يصح البناء مطلقا سواء فيما استخلفه أو مطلقا. نعم، فقد يستخلف هو نفسه وقد يستخلف القوم. نعم، فإذا أغمي على الخطيب مثلا وقبل أن يتم الخطبتين أغمي عليه ثم أفاق بسرعة بقى يبني، ما يصح البناء غلط، وإن أفاق بسرعة الإغماء خلاص فصل هذا. أو استخلف القوم واحد شافه أغمي عليه استخلفه واحد بدل الخطيب المغمى عليه هذا، كذلك لا يبني. ليش؟ لأنه بالإغماء زالت أهليته، بخلاف الأول الذي أحدث ثم استخلف القوم واحد ثاني، هذا ما زالت أهليته، لكن بالحدث، لأنه شرط الخطبة أن يكون الخطيب طاهر عن الحدث الأصغر والأكبر، لكن لم تزل أهليته، بخلاف المغمى عليه زالت أهليته. فلهذا قلنا لا يصح أن يبني سواء استخلفه
ورد مطلقا ورد نعم. أو هو نفسه أفاق لا يبني يبدأ خطبة جديدة، أو استخلف يقوم واحد بدله كذلك. نعم. فلو خطب الخطبة الأولى ثم جلس في تلك الجلسة أحدث، أو خلص الخطبة الثانية وهو خارج من المنبر قبل أن يصلي أحدث، فإن بين الخطبتين أو بين الخطبة الثانية والصلاة تطهر عن قرب بأن لم يبلغ الزمان يسع ركعتين خفيفتين بأقل مجزي لم يضر. أو يعرف أنه بيتها خلاص يستخلف واحد تفضل صل بالناس ويروح يتوضا، ثم بيدرك ركعة أو بيدرك شيء لا بأس. فيستخلف واحد خرج من المنبر وحدث خلاص يعرف أنه مكان الوضوء بعيد فيزيد على ركعتين أخرى. أما إذا أمكن ذلك عن قرب يضبط ذلك زمن يسع ركعتين، إذا كان بيزيد على هذا عاد يصح البناء، فلا يستخلف على طول، يخلي واحد من الحاضرين يصلي بالناس وهو يذهب يتطهر عن الحدث. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Di pertemuan sebelumnya telah dijelaskan syarat-syarat Jumat. Salah satu dari syarat-syarat Jumat itu adalah harus didahului oleh 2 khutbah. Jadi Jumatan itu tidak sah kalau tidak didahului oleh 2 khutbah. Sekarang dibahas syarat dari 2 khutbah. 2 khutbah ini juga ada syarat-syaratnya. Salah satu syarat-syaratnya adalah khatib ini harus suci dari 2 hadas, hadas kecil atau hadas besar. Seumpama di tengah-tengah khutbah khatib ini hadas, maka wajib mengulang khutbah lagi. Jadi tidak boleh kalau batalnya di tengah-tengah khutbah harus diulang. Tidak boleh wudu terus meneruskan lagi, tidak bisa. Meskipun hadasnya tanpa sengaja, dia tidak sengaja hadas, tetap tidak boleh, harus dimulai dari ulang kalau hadasnya terjadi di tengah-tengah khutbah. Meskipun jeda antara dia hadas dan antara dia berwudu itu sangat sedikit sekali, tetap tidak boleh melanjutkan khutbah, harus mulai dari awal. Ini kalau berada di tengah-tengah khutbah, kecuali kalau ada yang menggantikan, khatib nunjuk orang untuk menggantikan dia, atau ada salah satu hadirin yang menggantikan khatib tadi dalam berkhutbah, maka boleh dilanjutkan. Hadirin yang menggantikan si pengganti ini, salah satu syaratnya untuk bisa langsung meneruskan khutbah tanpa mengulang lagi, itu syaratnya si yang pengganti ini harus hadir sejak awal, harus mengikuti semua rukun-rukun khutbah yang sudah dibaca oleh khatib sejak awal. Maka dia boleh menggantikan khatib dan meneruskan khutbah yang ditinggalkan khatib gara-gara khatib tadi batal di tengah-tengah khutbah. Ini satu permasalahan. Berbeda sekarang permasalahan tentang ketika khatib pingsan. Ketika khatib pingsan, maka tidak bisa diteruskan khutbahnya. Harus dimulai dari awal. Meskipun jedanya sebentar. Meskipun diganti oleh orang lain, tidak bisa. Harus dimulai dari awal. Meskipun si khatib ini pingsan sebentar, lalu sadar, tidak bisa diteruskan khutbahnya, tapi harus dimulai dari awal. Karena dengan pingsan hilang kelayakan khatib tadi sebagai khatib dengan pingsan.
Sekarang pembahasan baru ketika khatib batal di tengah-tengah khutbah, bukan di tengah-tengah khutbah, ketika duduk di antara dua khutbah, atau batal ketika selesai khutbah dan mau sholat. Jadi batal di antara dua khutbah, duduk di antara dua khutbah, atau batal antara khutbah dan sholat. Bagaimana hukumnya? Kalau dia langsung wudhu dan kembali dan jedanya sebentar, jeda sebentar ini gimana? Apa ukurannya jeda sebentar? Jeda sebentar itu jeda yang cukup untuk apa? 2 rakaat sholat dengan kadar paling minimal. Itu dikatakan jeda sebentar. Kalau jedanya sebentar, maka bisa diteruskan, tidak masalah. Tidak usah diulang lagi, khutbahnya. Atau kalau seumpama si khatib tahu dia tidak akan bisa wudhu dalam waktu yang sebentar, pasti lebih dari 2 rakaat, maka khatib tadi bisa menunjuk orang untuk menggantikan atau hadirin menggantikan khatib untuk sholat atau meneruskan khutbah yang kedua setelah duduk tadi. ومن شروط الخطبتين الطهارة عن النجاسة في البدن والمكان والمحمول. لابد طهارة عن النجاسة كما في الصلاة عن النجاسة الغير معفو عنها. في نجاسات يعفى عنها كما ونيم الذباب على الثوب، هذا يعفى عنه. الدم القليل يعفى عنه كما في الصلاة. هناك النجاسة في البدن خالي عن النجاسة، والمكان حتى المكان الذي يخطب عليه. فلهذا عليه عمل السلف في تريم، يأتي الخطيب من بيته حامل سجادته لأنه قد يترك المنبر هكذا فيأتي طفل ينجسه، كما هو الحال اليوم. المسجد مفتوح يأتي طفل ينجس، فينبغي لتأمير المسجد أو المسؤول عن المسجد يوم الجمعة يجعل المكان الذي يقف عليه الإمام سجادة طاهرة يقينا يطويها هكذا، والمكان الذي يجلس عليه الخطيب سجادة طاهرة يقينا، فإذا انتهى الخطبة يطويها ويخليها للجمعة الثانية. احتمال يأتي هرة تنجس المنبر، كما هو معلوم بعض المساجد مفتوحة، فيأتي حيوان أو طفل غير مميز أو مجنون فينجس مكان، فحينئذ تبطل صلاة الكل. إذا ما صحت الخطبة ما صحت الصلاة، فينبغي أن نتنبه لذلك. وكما نرى بعض كثير من المساجد المنابر حتى يجلس الخطيب يوسخ حقه الثوب، تلمس المنبر هكذا شوف التراب، ايش هذا؟ حتى النظافة ما هو نظيف، فكيف عاد الله؟ يعني إذا كان جلس على موضع غير طاهر أو وقف على موضع غير طاهر الخطبة ما بتصح، وإذا ما صحت الخطبة ما صحت الصلاة، حق الكل صلاتهم باطل، عليهم القضاء ظهر بعدين. تنبه، المساجد ينبغي تنظف دائما، أقل حاجة يوم الجمعة. يجب كثير من المنابر تلمس الخشب حقه في الطرف أو في الظهر تجد ملان تراب، ما يعتنون بنظافة المساجد. ما اعتنينا بنظافة، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم قال أمرنا بذلك، وقال أن تنظيف المسجد أو كنس المسجد مهور الحور العين، مهور الحور العين. وإن كان للمسجد منظف، إذا شفت واش نجاسة حشرة ميتة انزلها خرجها، وصاخ خرجه، قال لا في منظف للمسجد، وإن كان ما دام رأيت النجاسة موجودة في المسجد واجب عليك إخراجها أو تأمر أحد بإخراجها. النظافة مطلوبة، لهذا قال واتخذوا عليها لا المطاهر، أي محلات قبل ما يدخل يطهر رجله الأول، ما هو رجله وسخة يدخل المسجد. وجمروها،
في الجمعة. إيش؟ وعليه عمل السلف الصالح، المجمرة يوم الجمعة يجمر المسجد حتى تكون رائحة المسجد طيبة. لابد يتعاون الناس على هذا. لو هذا يحتاط السلف الصالح حتى أن خطيب الجمعة يأتي حامل سجادته معه من بيته احتياطا لأمر الناس. كذلك المحمول لابد أن يكون طاهر. هذا ثوبه، حتى المحمول الرداء محمول لابد أن يكون طاهر. في جيبك منديل لابد أن يكون طاهر. هذا منديل هو ملبوس، هذا محمول، فكل محمول لابد أن يكون طاهر كما تقدم معنا في الصلاة. فشرط الطهارة عن النجاسة هو كشرطه هنا في الخطبة، لأن الخطبتين تنزلان منزلة الركعتين، فيشترط فيهما كذلك ما يشترط في الصلاة. فلهذا قال وستر العورة. كما أنه يشترط ستر العورة في الصلاة كذلك يشترط ستر العورة أيضا. يشترط ستر العورة في الخطبتين. فلو انكشف ولم يسترها سريعا بطلت الخطبة ووجب إعادتها من أولها. العورة كما قلنا يعني من السرة إلى الركبة، يعني يسن للخطيب ما هو يستر العورة فقط، يسن له أن يكون في كامل زينته، يلبس الكميجة ويلبس الصارون الإزار ويلبس الجبة ويلبس العمامة ويلبس الرداء، هكذا السنة. ما هو يطلع الخطبة يطلع على المنبر والكوفية سوداء والإزار أحمر والكميجة صفراء، خالف السنة. خطيب منظر مخالف السنة. السنة لا يوم الجمعة، وإن كانك أنت تروح العمل بالكوفية السوداء هذه، لكن تيجي الجمعة بكوفية بيضاء السنة. وللأسف بعض الناس عندهم مفاهيم يجب أن تصحح. قال لا، أنا إذا رحت الحج بعدين أسوي كوفية بيضاء، ذا قبل الحج لا كوفية سوداء. هذا ما أنزل الله به من سلطان، هذا إنما هو من وحي الشيطان. سنة أن تلبس الأبيض، وإن من أفضل ثيابكم البياض، يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل ثيابكم البياض. سنة خصوصا يوم الجمعة يكون كله صارون أبيض، كميجة بيضة، كوفية بيضة، هذا في الحاضرين. فكيف بخطيب الجمعة يطلع على المنبر وكله ورنة كل شيء لون، الكوفية لون والكميجة لون والإزار لون. إيش هذا؟ كأن نضحك على سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بتلبس باتيك لما تروح العمل هناك إذا عملك يحتاج إلى باتيك. ما هو في يوم الجمعة، يوم الجمعة سنة البياض، هكذا ورد عن سيد الأحباب محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. العورة تستر في الخطبة من الجوانب ومن الأعلى. نعم. Syarat yang kedua dari syaratnya Jum'ah, dari syaratnya dua khutbah Jum'ah adalah suci dari najis di badan, tempat, dan apa yang dibawa oleh khatib. Jadi suci dari najis-najis yang tidak dimaafkan. Berbeda dengan najis-najis yang dimaafkan, najis yang ditolerir oleh syariat, seperti kotoran lalat atau darah yang sedikit, ini dimaafkan. Sama sebenarnya seperti dalam bab sholat. Jadi kalau seumpama khatib membawa najis, maka khutbahnya tidak sah dan sholat seluruh hadirin juga tidak sah. Makanya amalnya ditarim, orang-orang soleh zaman dulu, orang-orang soleh ditarim amalnya. Khatib itu kalau datang khutbah itu membawa sajadah sendiri, jadi ditaruh di mimbar dan dipakai. Ya khawatir karena tidak tahu, barangkali
ada apa? Ada kotoran binatang di mimbar, tidak tahu. Potensi itu masih ada. Mungkin anak kecil main di masjid sebelumnya. Makanya kehati-hatiannya seperti itu. Jadi ke atas takmir seyogianya membersihkan masjid. Mimbar itu khususnya dibersihkan karena itu tempat yang krusial. Kalau sampai ada najisnya, kok khatibnya khutbah di situ, maka khutbahnya tidak sah. Karena bisa jadi ada kucing masuk masjid, apalagi kalau masjidnya terbuka, ada anak kecil-kecil main di situ, ada apa? Ada orang nggak waras misalnya mungkin masuk masjid, makanya dijaga kebersihannya masjid. Jadi seyogianya di hari Jumat ketika khatib mau khutbah, sebelum khatib khutbah itu mimbarnya dibersihkan, dikasih sajadah khusus untuk hari Jumat. Jadi dikasih sajadah khusus hari Jumat di tempat khutbahnya, begitu juga di di tempat sholatnya khusus khutbah untuk hari Jumat. Begitu Jumatan selesai dilipat untuk dipakai lagi minggu depan. Untuk apa? Untuk kehati-hatian karena kita tidak tahu barangkali ada kotoran cicak misalnya, bisa jadi. Jadi harusnya seperti itu. Tapi sayangnya banyak masjid itu kebersihannya tidak diindahkan, tidak diperhatikan. Bahkan mimbarnya sampai kotor sekali. Bisa jadi khatib datang dari rumah pakaiannya bersih, duduk di mimbar, akhirnya pakaian khatibnya malah jadi kotor. Atau bahkan gagangnya mimbar itu penuh dengan debu. Ini kurang pas. Minimal masjid itu dibersihkan tiap Jumat. Tiap Jumat sebelum Jumatan itu minimal masjid itu dibersihkan. Sebagaimana disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, membersihkan masjid itu merupakan mahar untuk bidadari surga. Jadi pahala yang luar biasa. Dan juga kita kalau melihat hal-hal yang nggak benar di masjid, ya harus kita bereskan. Kita ngelihat ada najis di masjid, ya kita bersihkan langsung. Kita ada melihat kotor di masjid, ya langsung kita bersihkan. Tidak usah nunggu pengurus masjid. Oh ini kan ada pengurusnya, ada tukang bersihnya khusus. Tidak usah, harus kita sucikan, harus kita bersihkan. Atau menyuruh orang lain. Jangan hanya mengandalkan pengurus. Masjid itu diberi tempat untuk bersuci, disediakan untuk tempat bersuci. Masjid itu hendaknya juga diberi wewangian, dikasih bukhur atau dikasih wangian. Jadi orang masuk masjid itu suasananya nyaman, aromanya nyaman. Jadi seperti inilah syaratnya dua khutbah itu tempatnya suci. Begitu juga hal-hal yang dibawa oleh khatib itu juga harus suci. Lidah yang dibawa khatib itu harus suci. Barangkali di sakunya ada sapu tangan. Sapu tangan yang dibawa khatib itu juga harus suci. Jadi sama seperti bab sholat. Karena dua khutbah ini posisinya sama seperti posisinya 2 rakaat. Jadi sholat Jumat itu kan menggantikan sholat duhur. Sholat duhur 4 rakaat, Jumat 2 rakaat. 2 rakaatnya posisinya digantikan oleh 2 khutbah itu. Makanya syarat-syaratnya sangat mirip dengan syaratnya sholat. Dan yang ketiga dari syaratnya khutbah adalah menutup aurat. Khatib harus menutup auratnya. Kalau auratnya terbuka dan nggak langsung ditutup, maka khutbahnya harus diulang. Apa auratnya? Ya sama, dari pusar sampai lutut. Ini batas minimal. Ya jangan sampai ada khatib khutbah cuma pakai Cuma pakai kata kolor panjang gitu saja. Ya enggak pantas. Ya harus pakai kemeja, pakai sarung, pakai imamah, pakai rida, pakai jubah dan yang lainnya. Intinya pakaian yang Pakaian yang bagus, pakaian yang sempurna. Dan seyogianya semuanya berwarna putih, sunnah. Jangan sampai warna-warni, kopiahnya hitam, pecinya hitam, nanti kemejanya merah, sarungnya kuning. Ini berbeda dari sunnah yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi sebagian orang punya pemahaman yang salah. Oh saya kan belum haji, jadi saya nggak boleh pakai peci putih. Ini pemahaman yang salah. Tidak ada ajaran seperti itu. Itu gangguannya setan. Jadi
tidak masalah. Pakaian putih itu sunnah yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Sebaik-baik pakaianmu adalah pakaian yang putih. Jadi sunnah orang yang datang Jumat pakai pakaian putih, peci putih, kemeja putih, jubahnya putih, itu sunnah. Ini bagi orang yang hadir Jumat. Apalagi bagi seorang khotib yang ada di depan, itu harusnya lebih memperhatikan hal-hal seperti ini. Adapun Anda memakai batik, Anda memakai peci hitam, itu nanti kalau pergi kerja, kalau memang diharuskan pakai batik, pakai peci hitam, ya tidak masalah. Tapi untuk sholat Jumat, itu sunnahnya adalah memakai pakaian yang berwarna putih. ومن شروط الخطبتين القيام فيهما فلو خطب من جلوس مع القدرة على القيام لم تصح الخطبة باطلة إلا إذا كان عاجز عن القيام خطب من قعود لكن الأولى أن يستخلف أن يخلوا الخطيب آخر خذوا خطيب اللي بيخطب على الكرسي جالس ما يستطيع القيام الأحسن نبدله بخطيب آخر إذا ما استطاع من قعود يخطب من استلقى مستلقي معذور هذا خلوا الخطيب ثاني لا ولا نستخلف خطيب آخر ليه؟ لأن كما قلنا الخطبتان بمنزلة ركعتين فيشترط فيهما القيام كما قلنا من شروط الصلاة الفريضة من أركانها القيام القيام في الفرض نعم كذلك من شروط الخطبتين الجلوس بينهما الجلوس بين الخطبة الأولى والخطبة الثانية أيها وأقل شيء قدر سبحان الله أقل قدر الطمأنينة أقل شيء أن يجلس بين الخطبتين وأكمل شيء أن يكون بقدر سورة الإخلاص والسنة للخطيب أن يقرأ سورة الإخلاص بين الخطبة الأولى والخطبة الثانية لكن للحاضرين سنة لهم أن يأتوا بسيد الاستغفار إذا جلس الإمام بين الخطبتين سنة اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وإذا زاد الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا بأس لكن لا يطول أما للخطيب سنة أن يقرأ في الجلسة سورة الإخلاص يجلس بقدرها وسنة قراءتها بين الخطبتين نعم فلو ترك الخطيب الجلوس بين الخطبتين واستمر عمل خطبة طويلة كلها هذه خطبة واحدة ما جلس على طول انتهى من الخطبة الأولى على طول شرع في الخطبة الثانية دون أن يجلس بين الخطبتين لا تحسب خطبة بل تحسب خطبة واحدة بعد أن يأتي بالخطبة الثانية فإذا الجلوس بين الخطبتين شرط لصحتها والولاء بينهما نعم الموالاة بين الخطبة الأولى والخطبة الثانية وبين الخطبة الثانية وبين الصلاة فلو فاصل طويل أي زائد على قدر ركعتين خفيفتين بأخف مجزي بطلت الخطبة يجب السنة خطبة جديدة حتى تصح الصلاة فلهذا ما ينبغي على طول من يأتي بالاستغفار أو الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يطيل ذلك كما في بعض المساجد عادوا يجيب ورد من الصلاة على النبي بين الخطبتين ما هو وقته الآن الموالاة شرط لصحة الخطبة بين الخطبة الأولى والخطبة الثانية وبين الخطبة الثانية والصلاة عادوا بعد ما يقيم الصلاة على طول من يكون المؤذن كذو قايم الخطيب في آخر الخطبة خلاص المؤذن كذو قايم على طول ما هو عاد ولا جالس خلص الخطبة عاد بيقوم المؤذن وبيشغل السماعة هذا وقت وعاد بياتي بصلوات قبل الإقامة لا على طول
مبادرة، والخطيب على طول يخرج من المنبر إلى المحراب، ما عاد يتلفت عاد استووا استووا، ما عاد شيء حي إلى هذا بسرعة. ادرك الموالاة شرط لصحة الأذان بين الخطبة الأولى والثانية وبين الخطبة الثانية. فلو مضى زمن يسع قدر ركعتين خفتين دخل مجزي بطلت الخطبة وقوموا، ما بتصل صلاة الجمعة إلا إذا عاد الخطبة من جديد. هكذا لابد نتعلم شرعنا حتى تصح لنا العبادة مع الله سبحانه وتعالى. لهذا قال والولاء بينهما وبينه وبين الصلاة. نعم، هذا شرط لصحتها. نعم، وأن يكون بالعربية، الخطبتين يكون بالعربية. أركان، خصوصا الأركان يعني لا بأس، يعني إذا كان بيوعظ بالجاوية ولا بالهندية ولا بالسندية لا بأس، لكن الأركان لابد بالعربية تعبدا. إذا في واحد يتكلم بالعربية أتوا الأركان بالعربية، ما حد يتعلم العربي واجب عليه يتعلمون. هذه القرية ما حد يعرف العربي فيهم، حتى الأركان ما يقدر يجيبها، واجب عليهم يتعلمون، حتى واحد يتعلم منهم وإلا يأثم أهل القرية كلهم. واجب عليهم يتعلمون. بعدين قالوا لنا دخلوا في الإسلام عاد ما في فرصة للتعليم، خلاص بغير القرآن ما تجي ترجمته والباقي يترجم. نعم. نعم، فيترجم باللغة يفهمها الحاضر، لكن واجب عليهم أهل القرية هؤلاء اللي ما يعرفون شيء بالعربية تعلم حتى واحد منهم يعرف العربية. فإذا مضت مدة إمكان التعلم حتى واحد ما تعلم ولم يتعلم حتى واحد، كل القرية يحكم بعصيانها، عاصون ولا جمعة، ما تصح بيصلون جمعة أنتم مقصرين في التعلم. أمس الجمعة الماضية عذرناكم لأنكم قريبين عهد، الجمعة الثانية أسبوع مضى ما أحد ولا واحد اعتنى منكم من يتعلم بالعربي، أهل القرية كلهم يأثمون حتى واحد فقط. وبيصلون الجمعة، ما تصح جمعتكم، قوموا صلوا ظهر. قال لا نحن هكذا طريقتنا نوسنترة، هكذا لابد نخطب بالاندونيسية. طريقة نوسنترة هذه احنا نتكلم على طريقة محمد، ما في نوسنترة ولا في شيء، هذا الدين ما فيه نوسنترة ما في الدين نوسنترة، لا، الدين في محمد، اللهم صل وسلم عليه، الشرع محمد، الإسلام محمد، الإيمان محمد، ما في غير محمد. أنت بتتكلم عن عادات في زواجات ولا ذي تحت قيد شريعة محمد، اعمل عادتك لكن بشرط ألا تخالف شريعة محمد صلى الله عليه وسلم، في زواجات، في عزومات، في أجارات، اعمل على عادتك لكن بشرط أن لا يخالف شرع النبي محمد. يقول واحد إيش هذا؟ أنتم تخطب بالعربية والناس ما يفهمون، كلهم هنود ولا جاوا ولا مدورة، ما يفهمون العربية، إيش فائدة أنت تخطب لها؟ هذه الخطبة تعبدا، العربية تعبدية فيها، لأن الناس يعرفون الوعظ بالجملة، والواجب سماعها، أي الخطبتان، لا الواجب معرفة ماذا يقول الخطيب، الواجب السماع فقط. الواجب السماع. شفت كيف؟ العربية متعبد أنت بها، كما عقد النكاح لو بيعقده لا بغير العربية يصح، نعم، لكن الأولى بالعربية. لكن كثير من العلماء يقولون، بعضهم يقول أن عقد النكاح بغير العربية ما يصح. ما في شيء، هذا نحن نتقيد بشرع النبي محمد، فالأحسن نأتي بعقد نكاح يقول بصحته جميع العلماء، ولا نجيب بصحته بعض العلماء يقولون ببطلانه، هذا الجهل.
فنعرف أن هذا أستاذ جاهل أنه يأتي بصلاة مختلف في صحتها، خطبة مختلف في صحتها، عقد نكاح مختلف في صحته، نعرف أنه أستاذ طلل أحمق، نعرفه بهذا الشيء. بدلوا حقكم بالأستاذ هذا، اشتروا لكم أستاذ ثاني أو استأجروا لكم أستاذ ثاني. نعم. بهذا بالعربي، ما هو كما خطبة في المولد، خطبة الجمعة ثانية لها قيود ولها شروط. أنت بعدين باتي ما يفصل الموالاة، يجلس في أثناء الخطبة يتكلم على الانتخابات. إذا مضى قدر ركعتين خفيفتين وأنت تتكلم على الانتخابات أو على مسألة ليس فيها وعظ، بطلت الخطبة. خطبة الجمعة ما هي للدعاية الانتخابية. روح صل الظهر بعدين في الدار هناك. فانتبه، هذا دين، والدين كله نقل عن سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. هذه هي شروط الخطبتين. فينبغي لمن تولى هذه الوظيفة أن يهتم بهذا الأمر، أو من كان مسؤولا عن المسجد ينتبه لأمر الخطيب، فإن سهى الخطيب ذكره من كان مسؤولا في ذلك المسجد. فالله يوفقنا لإحياء سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في مساجدنا، في معاهدنا، في بيوتنا يا رب العالمين، ويجري الخير على أيدينا بجاه من جاءنا بكل خير محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Syarat selanjutnya dari dua khutbah Jumat adalah dilakukan dengan berdiri. Jadi khatib ketika khutbah harus dalam keadaan berdiri. Jadi kalau khatibnya duduk sambil khutbah padahal dia mampu berdiri, maka khutbahnya tidak sah, Jumatannya juga tidak sah. Terus kalau seumpama khatibnya tidak mampu untuk berdiri, ya khutbah sambil duduk tidak masalah. Tapi lebih baiknya diganti dengan khotib yang lain. Ada khotib tidak bisa berdiri, ya boleh-boleh saja khutbah sambil duduk, tapi lebih baiknya diganti dengan khotib yang lain yang bisa khutbah. Begitu juga kalau tidak mampu sambil duduk, bisa sambil tidur terlontang. Sama seperti dalam sholat, sebagaimana dikatakan tadi, dua khutbah ini kan menggantikan posisinya 2 rakaat. Dalam sholat, sebagaimana kita ketahui sebelumnya, syaratnya sholat adalah berdiri bagi yang mampu. Jadi sama hukumnya seperti sholat. Juga salah satu rukunnya khutbah lagi, dua khutbah di antara dua khutbah ini harus duduk di antara kedua khutbah. Khatib duduk di antara dua khutbah. Minimalnya tumaknina, minimal duduk di antara dua khutbah ini tumaknina, sekedar membaca subhanallah. Sempurnanya yaitu sepanjang bacaan surat Al-Ikhlas. Dan juga ketika duduk di antara dua khutbah ini, khatib dianjurkan membaca surat Al-Ikhlas. Adapun hadirin disunahkan membaca Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana atika ma sata'tu, dan seterusnya. Jadi kalau seumpama khatib tidak duduk di antara dua khutbah, dia langsung khutbah pertama, alhamdulillah sholatu wassalam, seterusnya. Terus setelah selesai khutbah pertama, langsung dilanjut khutbah kedua, alhamdulillah sholawat dan tasyahud dan wasiat taqwa. Ini tidak dihitung dua khutbah, ini dihitung satu khutbah. Kenapa? Karena tidak ada jeda duduk di antara dua khutbah tadi. Syarat yang selanjutnya adalah berkesinambungan antara dua khutbah tadi. Dua khutbah tadi harus berkesinambungan. Jangan sampai terpisah oleh pemisah yang lama. Pemisah lama itu berapa kira-kiranya? Yaitu waktu yang lebih untuk melaksanakan sholat 2 rakaat dengan batas paling minimal. Kalau lebih dari itu berarti jedanya lama. Makanya hendaknya hati-hati. Karena syarat berkesinambungan ini
antara khutbah pertama dan khutbah kedua, di jeda duduk itu tadi harus berkesinambungan. Begitu juga antara khutbah yang terakhir dengan sholat itu juga harus berkesinambungan. Jangan ada jeda yang yang waktu cukup untuk lebih untuk mengerjakan 2 rakaat dengan batas paling minimal. Makanya hati-hati, jangan sampai memperpanjang. Biasanya di antara duduk antara 2 khutbah itu dibacakan sholawat. Hilalnya biasanya membaca sholawat. Hati-hati, baca sholawatnya jangan terlalu panjang. Karena kalau terlalu panjang bisa bisa menjeda 2 khutbah tadi. Akhirnya khutbahnya tidak sah. Begitu juga orang yang membacakan iqamat, muadzin itu begitu tahu imam mau selesai khutbah yang kedua, sudah siap berdiri. Begitu khotib turun dari khutbah, dia langsung qomat dan imam langsung melaksanakan sholat. Harusnya seperti itu. Jangan sampai ada jeda. Makanya hati-hati. Jadi harus siap. Muadzin itu begitu mau selesai khutbahnya, langsung sudah siap berdiri sudah. Begitu turun, langsung qomat. Jangan sampai imam selesai khutbah, muadzinnya masih duduk. Nanti baru berdiri, baru nyalain mikrofon, baru nanti apalagi. Akhirnya nanti ada jeda yang panjang sehingga khutbahnya tidak sah. Begitu juga dengan imam. Selesai khutbah, langsung ke tempat sholat dan langsung takbiratul ihram. Tidak usah dipanjangkan. Ambil tolak-toleh, sawu sufufakum. Nah, ini bukan tempatnya. Langsung saja. Jadi di sholat Jumat itu setelah khutbah langsung sholat. Tidak usah tolak-toleh, tidak usah meluruskan shaf si imam ini. Langsung imamnya langsung sholat dan makmumnya dengan sendirinya meluruskan shaf. Jadi tidak perlu diinstruksikan oleh imam. Jadi kalau jedanya panjang antara 2 khutbah tadi atau antara khutbah dan sholat, maka khutbahnya tidak sah dan harus diulang dari awal. Syarat selanjutnya, syarat 2 khutbah adalah harus dengan bahasa Arab. Rukun-rukunnya khutbah, nanti akan dibahas rukun-rukunnya khutbah, itu semuanya harus dibacakan dengan menggunakan bahasa Arab. Kalau rukun-rukunnya sudah dibaca dengan bahasa Arab, lalu ditambahi dengan bahasa Indonesia, tidak masalah. Ditambahi dengan bahasa India, kalau Anda di India misalnya, atau bahasa Hindia yang lain, itu tidak masalah. Yang penting rukun-rukunnya tadi harus dibacakan dengan bahasa Arab. Kalau tidak bisa bahasa Arab, ya harus belajar. Masa satu desa tidak ada yang bisa bahasa Arab sama sekali. Ya harus ada minimal 1 di satu desa yang bisa bahasa Arab sehingga ketika khutbah bisa menyampaikan rukun-rukun khutbah tadi dengan bahasa Arab yang benar. Kalau tidak, suatu desa tidak ada yang bisa sama sekali bahasa Arab untuk khutbah Jumat. Ya dosa semuanya satu desa. Oh, ini desa ini baru masuk Islam, semuanya baru masuk Islam. Kebetulan di hari Jumat, jadi nggak ada waktu untuk belajar bahasa Arab. Ya tidak masalah. Untuk rukun-rukun selain bacaan Quran, dengan terjemah tidak masalah. Adapun bacaan Qurannya harus dibacakan dengan bahasa Arab, tidak bisa diterjemah. Dan untuk Jumat depannya sudah harus ada 1 yang bisa membaca rukun-rukun khutbah dengan bahasa Arab. Kalau tidak, dosa semuanya. Ya, masa dalam 1 minggu tidak ada satupun yang bisa belajar bahasa Arab hanya untuk membacakan rukun khutbah yang simpel seperti itu. Jadi dosa semuanya kalau tidak ada yang bisa. Jadi ini khutbah Jumat itu ada ketentuannya, ada ketentuan yang khusus. Atau beralasan, ini kan kita di Nusantara, masa pakai bahasa Arab? Ya kan nggak nyambung. Oh, ini bukan urusan Nusantara, ini urusannya agamanya Nabi Muhammad SAW. Kita mengikuti aturan yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Agama itu tuntunan. Jadi tuntunannya Nabi Muhammad SAW. Agama ya agamanya Nabi Muhammad. Keimanan ya keimanannya Nabi Muhammad SAW. Apa yang dituntunkan oleh beliau kita ikuti. Tidak bisa kita semaunya sendiri. Adapun kalau Anda punya adat istiadat dalam pernikahan pakai adat Nusantara, tidak masalah. Acara majelis zikir pakai adat Nusantara,
Tidak masalah, terserah Anda. Dengan catatan jangan sampai menyalahi syariat Islam. Adapun khutbah Jum'ah ya tidak bisa, harus sesuai tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kalau sama ditanyakan, ini kan orang-orangnya tidak ada yang paham bahasa Arab. Masa khutbahnya harus pakai bahasa Arab? Jadi bahasa Arab dalam khutbah itu bagian dari ibadah. Kita membaca bahasa Arab dalam khutbah itu bagian dari ibadah yang dituntunkan. Jadi ilatnya ta'abbudi. Kenapa harus bahasa Arab? Ya sudah, kita dituntut beribadah seperti itu. Tidak bisa ditawar. Adapun orang-orang meskipun detail dari apa yang diucapkan khotib ini tidak paham, tapi secara global mereka memahami bahwa yang disampaikan oleh khotib itu adalah wasiat untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tetap sampai nilainya kepada hadirin meskipun secara global kalau memang mereka tidak bisa berbahasa Arab. Jadi bahasa Arab itu bagian dari ibadah. Dalam khutbah Jum'ah juga seperti dalam akad nikah itu seyogianya pakai bahasa Arab. Meskipun di kita boleh segot akad nikah dengan selain bahasa Arab. Tapi hati-hati, itu masih ada khilaf. Ada sebagian ulama yang mengatakan bahwa segot akad nikah kalau tidak dilakukan dengan bahasa Arab, nikahnya tidak sah. Makanya lebih hati-hatinya, lebih afdalnya segot akad nikah itu menggunakan bahasa Arab agar pernikahan kita itu sah menurut seluruh ulama. Tidak ada khilaf dalam pernikahan kita. Makanya ustadz-ustadz yang sembrono dalam hal-hal seperti ini, dalam khutbah atau dalam segot akad nikah, sembrono teledor hanya mengikuti kaul-kaul yang ringan-ringan, ini namanya ustadz yang tolol. Ustadz yang membawakan sholat yang masih mukhtalaf, yang masih diperdapatkan, ini sholatnya sah apa enggak. Ustadz yang membawakan akad nikah yang masih mukhtalaf, ini nikahnya sah apa enggak. Ini namanya ustadz-ustadz yang tolol. Kita harus mengganti ustadz-ustadz seperti ini dengan ustadz-ustadz yang lebih benar. Adapun khutbah maulid, khutbah-khutbah yang lain, mauidhah, ceramah, itu tidak masalah, terserah, bebas. Khutbah Jumat ini beda, harus mengikuti ketentuan-ketentuan yang sudah dijelaskan dalam syariat Islam. Dan juga hati-hati dalam khutbah itu yang dibahas itu ya wasiat takwa, jangan sampai membahas hal-hal yang lain karena itu bisa menjeda khutbah. Contoh khutbah sudah benar dari awal, alhamdulillah, syahadat, sholawat, terus wasiat takwa, habis itu membahas pemilu. Di khutbah membahas pemilu. Pembahasan pemilu ini bisa menjadi jeda antara rukun-rukunnya khutbah. Sehingga nanti khutbahnya tidak sah. Makanya hati-hati. Seorang khutib memilih tema yang dibahas dalam khutbah itu harus dijaga. Temanya harus nyambung dalam takwa, masih dalam konteks takwa. Begitu juga takmir masjidnya juga harus selektif dalam memilih khutib. Kalau ada khutib yang nggak benar harus diganti. Itu bagian tanggung jawab Anda sebagai seorang takmir. الله يفقهنا في الدين وعمل في الدين ولا ترجعنا من علم العالم عن نجد بالنبي محمد الرؤوف الرحيم يحفظنا من كل اذى ومن كل بلوى يا رب العالمين على التقوى والاستقامه بين الذين بحبك المتقين بالعافيه في الدنيا والاخره الفاتحه والى حضره النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحه الحمد لله وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد.